uyabona kwethu kuElizabeth naye ekhwaza ngelithi inene wenjenje uThixo ukuzalisekisa isicelo sami wakususa konke ukuncikiveka kwami phakathi kwabantu mphulaphuli uThixo uyasizalisekisa isicelo ungayeki ukubeka isicelo sakho phambi kwaThixo ewana ebelili izolo esithi uThixo undilibele ngoba isicelo esibalulekileyo siphumela phakathi kwentsunguzi ezimnyama ukugxekwa ukuhlekwa ukunyeliswa kodwa ezo zinyeliso okugxekwa nokuhlekwa kungakususi kwisicelo sakho ebone kwethu wagxekwa uHana kwathiwa kuye inene nangoku unxilile emveni